Leh chi teˇ hkui ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ teˇ geh k'awꞈ na sheˍ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve สำนักข่าวต่างประเทศ hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, ponˬ laˬ taˉ ve teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ India mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ ve ceˇ. Haw jaˇ ve htaꞈ pa taw chaw kaꞈ 33 g'aˇ suh ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ kaꞈ le chaw suh ve 56 g'aˇ cawˬ heˆ ceˇ. Hk'e te leh mvuhˇ cha tsuhˆ leh suh ve naˍ hk'aˬ hk'e ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ le mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ k'awꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi chehˇ heˆ ve ceˇ. Chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ India mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui k'oˆ k'aoˍ ve cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ 3 ha pa taˍ veu laˇ leh 5 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo India mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇmiˬ yaˇ naˬ ve 24849 g'aˇ gaˬ ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh naˬ ve 24849 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo 56 g'aˇ suh ve ceˇ le. I oˬ ve ceˇ mehˍ le, 56 g'aˇ suh ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ tehˬ tehˬ law k'o chi ve aꞈ kehˉ suh maˇ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve India mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo caˇ laˇ g'awˆ maˇ g'a peuˬ ve ceˇ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, nawˬ India mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le haw jaˇ ve awˬ shaˉ hk'aˬ ma maꞈ taˆ ve le k'oˆ k'o le 50 องศา awˬ hk'oˆ k'ai ve ceˇ k'oˆ ma haw jaˇ ve le haw ve awˬ shaˉ taˆ la ve ceˇ mehˍ le. Cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ haw jaˇ leuˉ jaˇ ve law mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ceh tiˉ maˇ heˆ, Laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ haw ve awˬ shaˉ htaꞈ g'a hkanˍ ve htaꞈ pa taw chaw yaˇ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ heuˆ la ve yoˬ. Leh le chi teˇ hkui ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ le chaw yaˇ kaꞈ nyi ma hk'aw lo laiˉ ceuˬ hpehꞈ ve law mehˍ le. Chi ve lehˬ nuˇ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ le รัฐ Minnesota teˇ taw hpawˇ ceˇ. Peuˬ laˉ ve le 31 nyi law k'o, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi htaˇ cawˇ ve le, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi 5 ha pa htaˇ ceˇ le nuˇ viˇ le Minneapolis k'oˆ ve le, รัฐ Minnesota le Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw meh le naˆ taˆ leh bawˆ a laˇ ve ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e te leh chaw shehˆ g'aˇ suh ve ceˇ. Shehˆ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ lehˬ taˍ nyuꞈ ceˇ le hk'a peu-eˬ shehˆ g'aˇ suh ve ceˇ mehˍ. Chi ve kaꞈ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma uiˍ nyi ma heh jaˇ ve chaw yoˬ le naˆ taˆ leh chaw hk'e te bawˆ ve, chi kaꞈ 20 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ la ve ceˇ le nuˇ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ รัฐ Minnesota teˇ taw hpawˇ ceˇ mehˍ. K'awꞈ te yaˇ leh kaꞈ le k'awꞈ nyi shaˍ le ประธานาธิบดี le yaˇ miˇ ma awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ hpehꞈ ve ceˇ le Mexico mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˉ le ประธานาธิบดี mvuhˇmiˬ ve awˬ hoˉ g'a te ve naˉ yaˇ miˇ ma awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ hpehꞈ ve ceˇ le yawˇ hui laˍ zaˍ vaˍ awˬ hk'aw lo naˉ. Chi teˇ pawˆ le Mexico hpawˇ ประธานาธิบดี leuˆ ve awˬ hk'aw lo le g'a maˇ jaˇ law mehˍ le ประธานาธิบดี yaˇ miˇ ma awˬ suhˉ teˇ g'aˇ le na Claudia Sheinbaum meh ve ceˇ mehˍ le. Hk'a nehˬ g'a maˇ jaˇ law mehˍ le yawˇ 56% hk'e g'a ve ceˇ peuˬ laˉ ve suhˉ nyi htaˇ leuˆ a ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ g'a maˇ jaˇ law le chi htaꞈ pa taw Mexico mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le ประธานาธิบดี awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ laˍ zaˍ vaˍ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma lehˬ yawˇ yoˬ ceˇ. Mvuhˇmiˬ yaˇ mehˆ keu piˇ ve le 56% hk'e maˇ ve ceˇ le yawˇ g'a ve le yaˇ miˇ ma ceˇ mehˍ le awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ g'a ve ceˇ. Mexico mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Caˉ leh kaꞈ le chi teˇ lawn law k'o chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ hpehꞈ heˆ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, นักวิทยาศาสตร์ le Canada hpawˇ ve k'oˆ k'aoˍ ve naˉ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ Covid a naˍ awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ teˇ yaꞈ k'awꞈ tawˆ la awˬ lawn ceˇ k'oˆ ma le. Ngaˬ hui Htaiˇ hkawˇ law k'o เจ้าชู้ k'oˆ ve ceˇ le เจ้าชู้ le frame k'oˆ ceˇ k'o awˬ meh le เจ้าชู้ k'oˆ gaˇ ve ceˇ. Covid awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ teˇ yaꞈ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Peuˬ laˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui chaw yaˇ protein k'oˆ ve naˉ le amino protein awˬ hk'aw lo awˬ pfuhˇ ma chi virus loꞈ la ve nyiˇ kaˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ la leh piˍ pa k'ai ve ceˇ le. F hpehꞈ ve L k'awꞈ hpehꞈ ve ceˇ, R hpehꞈ ve T k'awꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Chi lehˬ ni นักวิทยาศาสตร์ ve tawˇ hkawˇ naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ le Covid a naˍ awˬ pfuhˇ ma yawˇ ve awˬ meh chi sehˆ kuˬ ve law k'o naˉ, KP2 k'oˆ ve ceˇ le. Freud k'oˆ ve ceˇ mehˍ le, chaw htaꞈ pehˉ nga e jaˇ ve ceˇ hk'e te leh, โควิด a naˬ awˬ pfuhˇ ma เจ้าชู้ k'oˆ ve ceˇ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ pehˉ g'a ve ceˇ mehˍ. โควิด hpehꞈ jaw ve chaw kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve ceˇ, วัคซีน juˇ aꞈ kaꞈ, hk'aˬ nyiˇ g'oꞈ juˇ aꞈ kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ bon daꞈ ve le, a naˬ โควิด awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ chi teˇ yanˇ pehˉ daꞈ nga e jaˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ pfuhˇ ma maˇ hehnˇ jaˇ lawˬ ceˇ mehˍ le. Naˬ ve teˇ yanˇ htaˇ peuˬ laˇ ve awˬ piˍ awˬ pfuhˇ ma hk'e taw e kaꞈ maˇ hehnˇ lawˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ kawˆ tuˬ maˇ loˍ ceˇ le. Awˬ lawn k'o, โควิด a naˬ awˬ pfuhˇ ma chaw peuˬ laˇ ve le awˬ pfuhˇ ma piˍ hk'e ceh kaꞈ maˇ hehnˇ ceˇ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ, Singapore mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ maˇ jaˇ oˬ ceˇ mehˍ le. Hpehꞈ maˇ jaˇ oˬ ceˇ hk'e te leh, miˬguiˬ hk'oˆ awˬ ceˇ N1 k'oˆ ve chi k'awꞈ biˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hpehꞈ nga e jaˇ, pehˉ nga e jaˇ k'oˆ kaꞈ le, maˇ naˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, daꞈ ve sa taˇ hpehꞈ heꞈ ve yoˬ le. Naˬ jaˇ k'oˆ laˇ k'o kawˆ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ chi maˇ naˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ.